batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián 3 nomboror kilip. Toi RSO wala ókkolore hoito saidde báiyain, Allar ikká toba goríyore, Allar ikká ruju óiyore toba goríyore onora sóir uore aiyó. Toi yar baade Ruáingga koumor bútore aró hoffát hoiyé der bútore dui kisím, dui tin kisím lof fa zar. Toi añárar koumor siyasot gorédde hér bútore yó dui fátor kéla soler. Ek fát Hawaii government uggúa naiya, Bormar mazé Hawaii government bonedde, NUG hókumot né ki hoódde yá. Hítarar loi milla ziín asé, híin uggúa fuain toiyar goríbolla kucíc gorér. Haré besíbolla, NUG hókumotoré besíyoré, ó bidecóttu thiañ faibolla. Hítara fát kélar. Ar fáte kéladde, alok goríyoré hodún fuain loiyoré, fuain banaiyóre, hítarar íba aijó dahá no zar, hítara híba fuain loiyoré dibo de hontaráre, hontarár loi milibo de yían. Añí nam no loir, onorá de beggún sinó. Koumor ziín siyasot gorédde manúic ókkol asé, iínoré onorá sinó. Siyasot gorédde hér bútore dui kisím óiye. Ek kisím óiye kucíc gorédde Ruáingga koumor PDF banaiyóre, ó Hawaii government zibá NUG hókumot buli hoóra, híbaré dibolla, hítarar loi hontará milla asé de yían onorá zano. Yar baade ar fáte saádde alok gorí uggúa fati tuli fati banai ham goríbolla. Añáráttu ehón fati banaibar thaim asé né? Añí hoitó saidde báiyaindóre, Ruáingga koumoré, Ruáingga zatiré. Ruáingga koumottú ehón noiya gorí fati banai, noiya gorí tin din diyoré, noiya gorí suru samana zuraiyoré ham goríbar wokto no ibá. Wokto ye yián hoón né báiyain? Wokto táito hoitám tuáñráre. Mogor ehón wokto zibá soler, wokto zibá Ruáingga koumor uore hálot soler, Ruáingga koumor uore guzorer. Wokto ibá ye noiya fati banaiyóre ham goríbolla wokto asé né báiyain? Onorá buzí só báiyain, añára honó tarár loi ducmoni gorídde noó. Ehónor thaimor mazé RSO buli hoó, Islami Mahaz buli hoó, ARSA buli hoó, aró oinno oinno fati ziín boinna asé, tuáñráttu kucíc gorá foredde manúic iín beggúnoré milai zulaiyóre híinoré keéngorí mozbut goríba, híinoré keéngorí dóro goríba, híinoré keéngorí milai diba, híinoré milaiyóre keéngorí kuwot uggúa goríba. Yián eno wokto ye hoór. Hálot loi wokto loi hoódde yián. Tuáñra ya yián nogorí, tuáñra noiya gorí fati tulí, e fati kucíc goródde noiya gorí fati tulí, uçé PDF ot gola dibolla. Ar fati kucíc goródde Rohingya National Army banaiyóre ham goríbolla. Bazi ókkol ettór golot ham kiyá gorór? Iínor wokto asé né? Wokto ye, thaime, hálote iín goríbolla asé né? Iín goríbolla, noiya fati banaibólla, noiya fati zuron dibolla, wokto óiye de, hálot óiye de nohór. Uán goró na tuáñra. Koumor bútore zedún fati asé, fati iín beggúnoré mila zulaiyóre keéngorí dóro gorí faribá de, keéngorí ek sullukot aní faribá de, iínoré gaid goríbolla, Iínoré mina zulaiyóre ham goríbolla, iínoré bol diyóre, iínolla ham goró tuáñra baáre, iínoré doró goríbolla. Ham yiáne, yiáne no hoór, wokto edde hálote. Tuáñra ziín siyasot gorór. Mogor tuáñra zodi koumolla sóiyi báfita, koumolla zodi sóiyi ham goittá, tuáñra ham yián goittá de. Yáde tuáñrar hálot loi, tuáñrar hárakat loi, dahá zar de ki, tuáñra nizor báfa nize báfot diyan. Koumolla báfot diyan dahá no zar. Koumolla mehénnot gorór diyan dahá no zar. Koumolla kucíc gorór diyan dahá no zar. Age nize mozbut óbolla nizor zibá amodoni asé, ibáre murmikká loi zaibálla ane báfot diyan lof fazar. Hétolla báiyain ókkol, murubbi ókkol, Allar mazé beggúnoré akol demak diyé, beggúne nizor akol, nizor demak, nizor sók, nizor han, iínoré istimal goró, istimal goillé onora sóke dekíbaiyó, hane fúnibaiyó, nizor demagottú loiyó faribá. Ar zonottú honó honikiyóre buzái diya noforé, honikiyóttu buzáiyo diya noforibó. Nize buzíto sailé beggún buzíyoré lof faiba. Itará goródde hín ki? Goittó saádde ki? Gorá foredde ki? Goittó saádde ki? Añára honó tarálla ducmoni gorídde endilla noó báiyain. Añára saidde añára koumor bútore zedún fati asé beggún essuluk óiyore ham gorók. Aññí onoráre barir mazé ekkán buzíbolla ekkán hotá hoói, ziyán ehónor hálotor mazé soler. Folostinor mazé. Folostinor mazé Gaza ziyán asé, yiánor mazé Israil loi becá-becí mukabela ókkol soler. Aijja héçe mukabela gorédde héçe bana Hamas. Hamas hoódde hítara gaid gorédde hon taráre? Kataibul Qassam zen tará asé hítarare. Ítarar militeri eriya. Hamasor. Hamas hoódde íba fati, siyasoti fati. Hítara uitarare gaid goré, zibá Kataibul Qassam asé íba. Ar uggúa asé siyasot fati, Islami fati. Ítara gaid goré de hon taráre? Sarayatul Quds. Zibá mujahidin Sarayatul Quds asé ítarare. Héndilla aró bibinno dóronor hítarattú fílor mazé átiyar guruf asé, baáre ham gorédde manúic asé. Ze honó uggúa fati Folostinor mazé asé de ítarattú. Toi ítara hoggúa fat beggún fúañti miliyóre ham nogoilleyó, alok alok ham goilleyó, beggún tará ittifakot asé, essulukot asé, Israilore mare de yíanor mazé. Tará ho fat miliyóre, tarár hotá yó ek, hamó ek. Mogor moidanor mazé tará beggún milla no, ekku fúañti ham fúañti miliyóre nogorér. Kataibul Qassam ga ítara ga ítara alok gorér. Edde háttú Sarayal Kudus zibá asé, ítara ga ítara alok gorér. Aró oinno oinno fati ókkol asé, gura gara. Ér bútore doóñr fati óiye de duwá. Toi háir bara hále dur nohoil, tará beggúne miliyóre ham gorér. Aijja Israil ókkol ekkán subar takot asé de ekkán dec. Ítarare sát der Amerika. Aró oinno oinno dece yó sát der. Israilottú endilla power asé, onora beggúne zano. Hé dur ítarattú power tái baade, baáttu modot loi baade dó hítara yíanor mazé ki gorí nofarer? Uitarare honai nofarer, honai nofarile lastor mazé zaiyóre pablik maincóre ítara bumbari gorí manúic ókkol hóti gorér, manúic ókkol marer. Yían onora añára beggúne sóge dekír hóboror duara. Aññí yíanottú mesal yían hoónor wajá óiye de ki, añára Ruáingga koumottú no fati asé. Tuáñra ziín siyasot, baáre siyasot gorór hoór, Onoráre demak kúlibálla yían hotá hoówa giyé de. Onorá bútore asé ítararé gaid goró. Hítarallá ham goró. Yíanor mazé koumollá faida óibo. Bútore asé ítararé strong goró, ítararé mozbut goró. Toi ehón Ruáingga koumor bútore hoffá zehetu kéla soler, toi kéla iín Ruáingga koumor dua aij foijjonto buzí nofaredde híndilla óigiyoi, haré biccác goríbo, biccác goríbar ottó nái de híndilla óigiyoi. Yíantte dui din age onorá fúinno, militariye marok ya Mog bagiye marok, ARSOr fuain hodún mara háiye de, 20-25 zoinna tim uggúa mara háiye. Toi Bangladecót kintu kissú duwá uggúa fua basi aiccíl. Bangladecór mazé aiyóre elaj gorér. Tarár kissú kissú basi aiccíl, héndilla kissú fuainnottú hóbor faa zadde hondilla. Hóde ARSOye añáráre militari loi milibálla di faraiyé. Ér hodún Ruáingga koumor hodún dai doóñr kissú Mog bagir dalal asé, kissú Bormar zalim sorharor dalal asé. Toóu ARSO ola ókkole théng dini mikká tainne de yían lof fa zar tarár hárkotor zoriya. Ek mikká Mog bagir loi tani táikke, ar mikká militari loi tani roiyé. Toi militarir mazé furassat zaiyóre cúru samana yar age zaiyóre Mondur mazé añára sóoliyum tooliyum hoiyóre Mondur aró hótom gorí di kissú cúru samana faiyóre aste gorí loi Bangladecór mazé agiyói. Yar bade kissú Laldiyat góli, héntu manúic ókkol farát di ítarare bibinno dóronor zulum ottasar ókkol, manúic ókkolore kidnap gorí rakí, tiañ foicá magiyóre, zeén tará tiañ foicá di faijjé, iínoré eri diyé, tiañ foicá di no fare de iínoré bon goríyore raikké, lasor mazé hodukkún cót dui cót manúic, yían mazé mozulum Ruáingga koum ókkol mair háiye de, onorá añára beggúne social mediar duara, ar kissú héntu hóbor uri aiyónor duara añára hóbor ókkol failam. Toóu báiyain ókkol, murubbi ókkol, ARSOlla añára honó ducmoni gorídde noó. Ziín mujahid onorá hér goilló, onorár demak loiyóre baáttu maincé onorár loi kéla di hínor mazé tuáñra aij foijjonto koumttu tuáñrattú mila foredde hontarár loi, milto za foredde hontarár loi, tuáñra zaiyóre milor goi de hontarár loi. Tuáñrattú zaiyóre mila foredde Ruáingga báiyainore zebá óuk goi, aijja ARSA buli noó, ARFA táito buli, héndilla Arkanor zominor mazé tikiyóre, yá yó hoitám de ki tuáñra híbar loiyóre milo goi, íbar loi miliyóre ham goró. Eén hoitám. Mogor afsús, hér honó fát nái, illa ARSA hoóde íba asé de. Hé hísafe añára ehóno ARSAre dúi tuli de eén noó yá. Hér ARSA zeto tikiyóre asé, yiánolla hotá hoówa za de barbar honnán, ARSA tiki asé, ARSAr fúañti tuáñra miliyóre ki goró? Ham goró. ARSAr fúañti tuáñra zaiyóre milo goi, yiánor mazé fura Ruáingga koumolla faida óibo, tuáñralla yó faida óibo, tuáñrare étor mazé koume ehón galali gorédde, koume ehón etek gorédde, íin nogoríbo. Mogor tuáñra yián goríbolla razi nái. Tuáñrar barbar, tuáñrar hárakat ókkol dahá za de hondilla, eddaháttú Mog loiyóre milla dahá za, lof fa za, ar eddaháttú militeri loi mille de héndilla lof fa za. Toóu Ruáingga koum loiyóre mille de yián, e fura yó lof fa no za. Mogor ere hoité ki hoó, añárattú beggún loi miliyóre ham gorá foribó eén hoó. Toóu milódde hoó, miliyóre ham goródde hoó. Hotá hoitó saidde yián. Aijjó thaim asé báiyain, ARSOr báiyain ókkol, ze mujahid báiyain ókkol asó, onoráre hoitó saidde, onorár ziín neta keta ókkol asé, iíne de onoráre besedde, kene militerire beser, kene Mog bagire beser. Toi iínor mazé goltir zoriya hodún fuain yiánttu dui din age, hodún fuain luksan óiye hoilé, militariye Mog bagire maitto aiccé, uottú Hére mere Mog bagir fúañti hodún Ruáingar fuain moijjé en hoór. Toi fuain iín áta saidde fuain iín hár, ARSOr fuain. Toi Mog bagiye zaiyóre hodún maijjé, óde ARSOr fuain. Bái, en kiyólla gorór? Fuaingín kiyólla jahannamot dór gorí loi zaiyóre, fuaingín kiyólla hóti gorór? Eé? Tuáñrar fuain noó de tolla né, tuáñra fuain ínoré mari félaibó de. Eé? Aijja tuáñrar fuain óito, nizor fuain óito, tuáñra ín endilla luksan óito dita né? Tuáñrar nizor fuaingín baár decór mazé fonná foraitó di faraiyó, bidecór mazé. Koumor tiañgún loi, tiañ loi. Tuáñra ar zonor gura gura fuain hodún, masum fuain hodún, héçe bútore gólai diyóre híinoré. Untú Mog bagiyó marer, entú eddáhottú Mog bagir loi milleyó, ar eddáhottú Mog bagiye mareró, eddáhottú untú meretiriye maille Mog bagir fúañti ítarar fuain loffa. Bazi ókkol kéla kissú buzí faronné. Kissú de buzá nozar, kéla ARSOr kéla. Ar zedún baf báiyain, maa boinain, masisem fúnibo, beggúnor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bóut dinor social mediar mazé mata burai nozar. Kintu hotábattára fúnir, no matir, ene di diya. Te yián tó kissú hotá hoitó mone hoór halotor uore. Toi bóut dilla hotábattára ókkol bútottu, gorónor bútottu óite, Bangladecóttu óite. Kiyólla añárar ham óilde gorónor bútottu de Bangladecór mazé, baáre no. Beci bák kintu hotá ókkol fúnir. Toi hok kisímma hok fathor hotábattára hoó zaibo. Koumor halotor uore, soledde halot ibá. Maincé beci bák buzí no faredde, añára nize yó buzí no faridde hér bútore. Foila cúrur mazé yiántu lagatar ek mac lóti ór, onora añára beggúne dekír, fúnir. Bangladecór zominor mazé añára beggún ek ói zaiyum mui, añára beggún ek óiyore Arkanor mazé ham goijjúm, en hoiyore awaz ókkol dilottú gorók, Mogor zubane to hoór, héndilla onora añára beggúne fúnir. Mogor haddir bútore ki asé de yián Allah subhanahu wa taalaye zane. Mogor hárkotor zoriya, tarár mehénotor zoriya kissú kissú ham ókkol dahá za, tará ki goittó saá de yián. Foila cúrur mazé añí Bangladecór zominor mazé ze bái enne Rohingya koumor fati ola ókkole añára harahari no diyum, maramari no diyum, ek fatire ek fatire no loraiyum, añára beggúne mili zaigói, Arkanor zominor mazé añára ham goijjúm. Toh dóilla bodoilla kintu awaz ókkol, moloi sáb ókkol, aró oinno oinno manúic ókkol awaz ókkol der, social mediar mazé lami aiyér, añára onora fúnir. Bútore tuwai sailé bout dilla mamela ókkol lof fa za. Toi híyanor mazé bútore bútore ódode becar hom, zulum ókkol moka loi fare, ódode gorér, no gorér de no. Moka loi óile mottor ódode zulum ókkol gorér. Toi híyanor mazé añára onora fura Rohingya koume saájjo honnán, Rohingya koum beggún ek óiyore Arkanor zominor mazé zibá loi mukabela gorá forer, zibáye Rohingya koumore zulum gorer, Rohingya koumore marer, híbar loiyore mukabela goron, yián fura Rohingya koumor tamanna, arzu, Rohingya koumor kucíc. Toi yiánolla buli becbák maincé tará kissú golot goilleyó nomati, zani baade yó nomati roiyé de, añára yó kissú kissú lof fai baade yó nomati roiyé de asé. Aste aste gom ói zaibo, sóiyi mazé aibó, en hoiyóre. Toi yar baade dusra part or mazé Arkanor zominor mazé aij foijjonto, ehón foijjonto uggúa sabit kodom asé de dahá zar de íba óiye de ARSA likkín. ARSA likkín zibá asé, ibá aij foijjonto, ehón foijjonto sabit kodom asé. Zibár loi zetúnuma mukabela gorá forer, híbar loiyóre mukabela gorer. Onora añára beggúne fúniro, dekíro. Yar baade oinno oinno faáth ziín asé, iín becbák tará Bangladecór zominor mazé, muhajir kemor mazé. Yar baade entú ARSU. ARSUr bútore kéla, dui faáth kéla diyán ólo fazar. Onora añára beggúne tarár hárkotor zoriya Bangladecór zominottú de, Arkanor zominottú hóbor uçí aiyé de, iínor zoriya lof fazar. Tarálla honó añára ducmoni gorídde noó. Añára saidde uán, tuáñra ziín gorór, golot goródde, héntu ruju óiyoré sóiyi mazé aiyóre goró. Ruáingar fuainoré tuáñra baáttu táiyoré, tuáñra honó héçe luksani nohór, tuáñra baáttu táiyoré fuain híinoré ere gola diyoré, fuain híin mara hár, fuain híin luksan ói zargói, tuáñra baáttu táiyoré, fuain híinoré gola diyoré baáttu tái thiañ ókkol hamor. Tuáñra golot ham yían nogoijjó, golot ham yíanottú tuáñra ruju ó. Toi Ruáingga koumor bútore ho faáth kélar. Toi ek nomboror mazé kéla óiye de ki buli hoilé, ARSA ókkole kissú Mog bagir loi milai diyé, ar kissú militerir loi milai diyé.